Seliphinde lwaba sematheni futhi udaba lodlame lwasezikoleni eNorthern Cape kulandela ukugwazwa kwabafundi ababili basesikoleni iBanksdrift Secondary eHardwater. Abazali sebecele ukuthi umnyango wezemfundo ubeke phambili ukuphepha kwabafundi njengoba lesi sigameko senzeke ngesikhathi sesikole. Umfundi oneminyaka eyi-19 uyelulama esibhedlela iRobert Sobukwe eKimberley. UDiedri Mutsedi oneminyaka eli-19 usinde cebeshu ekufeni emva kokuhlatywa ngemela ngethuba ezama ukusindisa umhlobo wakhe obehlaselwa ngamakhwenkwe ayesakufunda kwesi sikolo. Lo mfundi kagrade 10 uthi esi siganeko akasokuze asilibale. When I turn my back, my friend was step at the back and then I take a stone and hit him at the back. I ran in the school, that other guy wanted to chase me with a knife. I ran in the school, I came back and then I wanted to go to my friend. That other guys came to me and then he stabbed me. UMaria Mutsedi uthi usothukile. Uthi-ke okubuhlungu kakhulu ukuthi wathumela indodana yakhe ukuthi-ke iye esikoleni. Uthi-ke kodwa wabe seyibona isilele esibhedlela, umzimba wonke ugcwele igazi. Uthi okubuhlungu nakakhulu ukuthi emasontweni ambalwa nje edlule wangcwaba udadewabo. Kunyaka ophelileyo kuhlatywe ngemela abafundi ababini kweli phondo. Ukanti bobabini baphulukana nobomi babo. Ibhodi elawulayo kwesi sikolo ithi ngoku lixesha lokuba uluntu lwasekuhlaleni lungenelele. Also, as members of the community, we need to safeguard our schools against such incidents so that in the future these things can be prevented. Isebe lezemfundo ephondweni lithi liqhuba uphando ngesiganeko sokuhlatywa komfundi. The district office is busy investigating the incident. The department condemns this incident in the strongest terms. It is alleged that this incident is gang-related, and we can assure the public that we will deal harshly with these related incidents. Nangona isebe lezemfundo lithembisa ukuqhuba uphando, oko akulithobi ixhala lomzali okhathazekileyo ngokhuseleko lomntwana wakhe nekulindeleke ukuba abuyele esikolweni kwiveki ezimbalwa ezizayo. Nobelungu Nowapane kwiindaba ze-SABC eHartswater kwiphondo loMntla Koloni.